924-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп геле. يقول الله تعالى, Аллагьу Таала айта: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Гьали оьрдеги гьадис Аллагьу Таала яшгъа байлавлу баянлыкъ берди, яшны оьлсе. Адамны яшындан къайры сюеген адамлары кёп бола. Биревню къардашы бола, биревню къыз янындан аявлу къызардашы бола, биревню ата-анасы бола, биревню жанындан аявлу къурдашы бола, яда агьлюсю бола. О саялы бу гьадис гелген, гьали охуйгъанбыз, барысын да къуршады. يقول الله تعالى, Аллагьу Таала айта: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء. Мени къулум, муъмин къулума, ай, Аллагьгъа инанагъан, шогъар дагъы уллу жаза болуп болмас. إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا. Оьзю сюеген, юреги бек иссиленген аявлу адамын мен оьзюню алгъан заманда, шо адам сабурлукъ этип къойса, ثم احتسبه, Аллагь учун, шу Аллагь буюргъан деп, Аллагьдан гелген затгъа рази болуп къалса, إلا الجنة, шо адамгъа женнет тюгюл эсе болмас. Гьали сиз гёрдюгюз, алдагъы гьадисде кимни ахыр калимасы لا إله إلا الله болса, женнет болар деген. Шунда да айта, сен сабурлукъ этип болсанг, о оьлюп гетген адамгъа да бола женнет, لا إله إلا الله булан гетсе. Сен сабурлукъ этсенг, Аллагьу Таала рази болагъан кюйде, сагъа да шексиз женнет болур деген. Ай, мунда да женнет болур маънасы недир? Яда прямойдан гьисап-суалсыз гиресен, яда буса гьисап-суал да болуп, азапдан да къутулуп, ахыры нечик болса да женнетге гиресен. Шу Аллагьдан гелген деп рази де болуп, юрегинг де токъташдырып, сабурлукъ этип болса. Бу да сююнч хабар сабурлукъ этгенлеге.